Díomh gach aontaithe, cuimhín an seo compórach imime chistin. A gcóir an seo be mid ag fécinnt ar an spéir a gcóir an dara lá is feithid de mí meán fór, Oíche Chultúir. Be mid ag tosnú le an gcileach mar lá, beag an gcileach thuas I ri an lé ag deireadh an lé ar aon nós, ach má tá tú ag iarraidh móránna eiscint, tá sé níos fearr fécinnt ar an gcileach nóair bhfuil rudí beagání níos daracha ná seo fiú. Sin níos fearr. Seo an gcileach agus ar an gcileach imreoir pell. Orintanta nuair atá daoine ag fécinnt ar an gcileach ina samhlaíocht tá conaoin nó cúil a eiscint, ach tá imreoir pell ar an gcileach I mossamhlaíocht. Seo é a ceann thuas an seo, a corp faoi an ceann, cos amháin ar taobh amháin, cos eile ar taobh eile, agus ar imeall an gcileach líród pella, mar is pelladóir atá ann. Corp an imreoir pell an seo san lár is é sin an muir ciún nó an muir síocháin, mare tranquilitas, an áit ina rinne Apollo a haindiog turlingt I 1969. Seans má go beag tú ábalta é sinna eiscint le a súl amháin, le a súl nod, man bhfuil éon forganibh nó éon rud san slí. Tá tú ábalta na Pláinéide a aimsiú le súl nod freisin. Má déanann tú comparáid idir na Pláinéid, cosúla Saturn trasna an seo, agus na réaltaí cosúla Altair thuas an seo. Beg an solas ó na réalt ag cri nó ag léimt nó ag praba ó taobh go taobh. Níl an solas sucker. Le na Pláinéide tá an solas beagání níos láidir, níos sucker, ní beg sé ag boga ó taobh go taobh. Sin slí amháin chun cintú go bhfuil tú ag fécinnt ar Pláinéid, rud a tarraingíonn tú amach de telescóp chun fearr isteach níos cóngarach. Seo an Pláinéid Saturn 3 telescope tá tú ábalta na gcileach a eiscint le Titán an gcileach is mó agus a ráiste thuas an seo agus na fánaí ag timpealú an Pláinéid an sin. Tá Saturn an céad Pláinéid a beag tú ábalta eiscint nóir tain an gcraoin síos ar an dara lá is feithid ach beag cín eile le eiscint freisin. Má fearamíd san tro seo san iarthar, beag an Pláinéid Jupiter ag teacht suas. Nóir tá tú ag fécinnt ar aon rud atá íseal san spéir in aice leis an talamh. Tá tú ag fécinnt tríd an atmosfér. Dá bhrí sin, níl Jupiter có geal híos an seo is mar beg sé nóir tá sé níos irde san spéir níos déanaí san ihe. Ach má tá tú ábalta Jupiter aimsiú go luath díreach nóir tágann sé suas, seans go beag tú ábalta an spotta mór darog a eiscint ar imeall an Pláinéid. Tá an spotta mór darog storm anna cáúla an storm is mó san green chorus. Ach tá sé dachar Jupiter aimsiú nóir tá sé có íseal san spéir, go háirithe má tá tú san cathair le forganibh agus rudaí cosúla sin. Nóir tá Jupiter níos éirde san spéir, tá sé bhd níos choléir agus a bhd níos gile, má lúbamíd thnáis an seo chun fécinnt ar an spéir go léir, tá sé soléir go bhfuil Jupiter an rud is gile atá chuas. Beg an Pláinéid Venus ag teacht suas ar maidin agus tá Venus níos gile arís ná Jupiter. Má fearamíad isteach ar Jupiter congur go dtí leor an ihe, tá an storm imethe go dtí an taobh mí ceart, ach má taimíad a roiig go dtí beagnach a chathair clog ar maidin, sin an spotta mór darog thnáis arís. Tá Jupiter ag casa timpeall beagání níos tapúla ná gá irid is tapúla I gcomparáid an domhan. Tá feithe ceathair uair cloig in ár-lá nílach 10 I lá ar Jupiter. Dá bhrí sin tá tú ábalta taobh de friúil de Jupiter a eiscint má tá tú ag fécinnt ar Jupiter thar an ihe, má tá Jupiter thuas a gcóir an ihe ar fad. Agus inis tá Venus tar éis teacht suas. Tá Venus níos gile ná Jupiter an dara Pláinéid is gile, agus tá Venus níos gile ná Sirius an réalt is gile. Agus má tá tú ag fécinnt ar na bertacha an seo, tá difriocht anna mór. Tá Venus anna geal I báirt de bharr a scamal. Tá a lán scamal timpeall ar Venus. Má fearamíad isteach ar Venus, níl Venus ach corán ag an nóméid seo. Níl Venus lán. Níl míad ábalta Venus lán a eiscint riamh, mar go bhfuil Venus ar an taobh mí ceart don grian nóir tá Venus lán. Ach má tá míad ag fécinnt ar Venus cosúla seo, fós tá a lán solas ag prab isteach ar na scamal seo agus ag prab as an scamal I dro an domhan. Sin an fá, ceann an fá, ina bhfuil Venus có geal sin. An Pláinéid deireanach a bhfuil tú ábalta eiscint le asúla sin mar céir, sin an ceann a bhfuil chun éiriú anna congra go dtí an grian ar maidin.
Tá seo ceann amanta is fearr san bhliain chun fécinint mar céir, mar fós tá spás idir mar céir agus an Grian. Tá mar céir ag timplú an Grian anna tapa, Tá a bliain 88 lá an seo an dain. Má fear míad isteachar mar céir an seo tá lá mar céir ann, agus seo an am is fearr chun fécinint mar céir, nóir tá sé mar lá. Sin an am ina bhfuil sé is fuide ó an Grian in ár spéir. Tá mar céir ag dhéanamh beagnach cearcail timpeall an Grian, níl a fad ó an Grian ag ahrú mórán idir a lá cosúla seo, agus nóir a bhfuil mar céir té fear den Grian ach ó ár áit ag seasamh an seo an dain, fécinn sé cosúla go bhfuil mar céir ag a puinte is fuide ó an Grian nóir atá sé mar lá cosúla sin. Agus tá sin tábhachtach má tá tú ag géir fécinn isteach le telescóp. Má tá an spéir ro geal, tá seans go dhéanann tú dochar go dtí asúla nó go dtí telescóp. Cosúla seo, nóir atá solas an Grian ag teacht isteach san spéir go mór cosúla seo, tá an nomad solas timpeall mar céir. Má tá tú ag géir fearr isteach mar céir, dhéana nóir a bhfuil an spéir bí gánaí níos daracha. Sin Saturn, sin Jupiter, sin Venus, sin mar céir, nílach Pláinéid amháin eile a d'éadmid eiscin san spéir, an Pláinéid Mars nó Mart. Agus cabhfuil Mars? Díreach isteach an sin. Tá Mars ro cóngrach go dtí an taobh eile an Grian ag an am seo, níl míad ábalta é a eiscint len arsúla. Ach má buinm an atmosfér, tá míad ábalta Mars a eiscint, díreach isteach an sin an Pláinéid Darug, agus anna cáúla de bhar a dá. Má fearr míad isteach le telescóp, tá Mars anna samúil ag an am seo, tá míad ábalta an Valles Marineris a eiscint an sin, Olympus Mons san áit Tharsis an seo, tá oighear ag bar, tá oighear ag bun, tá míad ábalta ceann den a galach fiú a eiscint an seo. Ach ní beidh tú ábalta Mars a eiscint ledasúla san fear spéir, tá míad ag úsáid bogar a ríomhara an seo chun é a haspáint, ach san fear spéir beidh sé gorum. Seachas darug a ggur Mars. Well, sin an ihe omláin, má buin tú tainmh as an seo seo, dhéon cinnte go brún tú an cnapa is málam, agus brú an cnapa darag a ggur listáil don channel YouTube seo má tá sima go fearr amach a ggur na video seo ag dul raig. Agus gur maithagad as écint ar an seo seo, agus cíl mé se bharíis.